Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ВНИИР предприятин тӗп директорӗпе Владислав Костинпа, унӑн директорӗпе Дмитрий Косыхпа тӗл пулчӗ. Асӑннӑ компани йӗркеленӗренпе кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Реле тӑвассипе ҫыхӑннӑ предприятисенче ҫак компанире вӑй хуракансем йышлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, кунта питӗ ӑста кадрсем хатӗрлеҫҫӗ, терӗҫ тӗл пулура. Важная составляющая. АБС электрокомпанисен ушкӑн дубль. АБС электрокомпанисен ушкӑнӗ ВНИИР уҫӑ акционерлӑ пӗрлешӳ йышне кӗрет. Регион ҫӗршыв шайӗнчи экономикӑна аталантарассипе нумай вӑй хуратӑр, пӗлтерӗшлӗ проектсем пурнӑҫлатӑр, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа ӑнӑҫлӑ кӗртетӗр. Пирӗн малашне те пӗрле ӗҫлесчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗслӗхрен, ҫак компани тӑрӑшнипе 2023 ҫулта Промышленноҫ предприятисенче ҫут ҫанталӑка тимлекен экологи датчикне хута ярасшӑн. Чӑваш Енре тӗрлӗ проект пурнӑҫланать, вӗсенчен пӗри «Симӗс лапам». Тӗрӗссипе ӑна технопарк темелле, калӑпӑшӗпе вӑл пысӑк пулса тухмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Даже если мы посмотрим на карту нашей страны, мы увидим, что в одной Амур ҫинчи Комсомольскра плазмӑпа касассипе, Северодвинскра сывлӑша типӗтекен технологисене хута ярассипе, Минскра ТЭЦ валли тулли комплекса ӗҫлеттерессипе, Ленинград облаҫӗнче реле хӳтӗлевӗн тата Казахстанри АЭС тытӑмӗ валли хатӗрсем тӑвассипе, Карели валли тӗрлӗ проектсем хатӗрлессипе тачӑ ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне Мускаври метрон тӑватӑ станцийӗ валли хӑтлӑхпа тивӗҫтерекен хатӗрсем хута ярасшӑн. Ҫавӑн пекех энергие тухӑҫлӑ перекетлессипе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫлас ӗҫ кал-кал пырать. Шупашкар гидроэлектростанцин шыв усравӗнче карбон полигонне тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та АБС электрокомпани ушкӑнне кӗрекен предприятисем пур енлӗн ҫак проектсене хутшӑнма пултарасси пирки каларӗҫ тӗл пулура. Ку компанире ӗҫлекенсен шалӑвӗ 60 пин тенкӗрен иртет. Ҫӗнӗ технологисене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ, тӗрлӗ субподряд организацисене пӗрлештерсе тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултараҫҫӗ, тесе палӑртрӗҫ АБС электрокомпани ушкӑнне кӗрекен предприяти ҫинчен. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.